Assalamu alaikum. Life or mazé yián hotá honóttor mazé honíkkore share no goríba. Ekkán óilde nizor komzuri, ar ekkán óilde nizor cókti. Zodi tuñí zodi nizor komzuri share gorí de tákile, ítara háñci ar urai dibo de yián. Ar zodi nizor cókti zodi ar zonore zodi buzái de tákile, tuáñr fisali honóttor mazé eri no dibo. Óitoba tuáñr cókti borbad gorí dibolla, óitoba yián hári lobolla. Hé, zibonor mazé to afon manúic beggúnottú táke, óitoba tuáñttú yó asé. Afon manúic íbare ódin buzí faribá de, zedin niki bazabazi thiañr mazé óibo. Zibonor mazé honíkiyóre hom no buijjó. Ekkíni cára uggúa búñça soleyó, kintu ekkán dec zolai di fare. Life or mazé history leká beci asan, kintu history motafek sola beci kothin. Óitoba beci manúic asé, raite dine history ókkol lekát asé life olla, kintu sirif ekbar saiyó hín motafek sola, it's very difficult. Beci kothin life or history motafek sola.